a tamzaw kei muhna cihnopna in ah, kumpi inn zong khol lo in ah, a tamzaw a lam sunsun ten ah a lam ciangin a inngol dedan a pi in ah a sungah pen zat kicing mel lo hi a ci hi nunum ing mawte. Tua na cih lian mah hi, amau a khangto gamte, a Kawlgam khawngah zong i mindset ci ni a, i ki-ukna dan pen kician lo lua mahmah ahih man hi kei leh, tua dan pen, tua dan mah a kilam dia lai sung khawng ahi zong, bang ahi zong, a om mah hi napi in ah en a kizui lo hi in ah. Ahi hang tua a pualam a ten a pil a, a lam sunsun ten a tua dong ngaihsun lo a, amau i ngaihsutna ciang tawh hi in ah. Ahi lai leuleu te amau deihtak ma ngaihsun in ah, hih inn i lam a le inn a bangzah om dih, bangzah mi, bangzah innkuan a tam pen, bangzah ciang thum innkuan, li le nga om nai le bangzah ciang, ei khan tuzah hi mah le bangzah ciang hi dih, ei khan li amah le awng bangzah koih dih, ahi zong cih khawng a, a tuat sa dildel in, tute pen tuat cihte a masa in ah, hih a khangto gamte ah bihtuhka ci in ah, architecture ci in ah, architecture te in ah a nuam theithei dih la, a etlawm theithei dia, amau research bawl a, a soih khit dikdek takte hi, innsangte bang ka cihna hi, tua inn ngiamte bel ahi zong piahtana kei in ah, that khat that nihte piahtana kei in, innsang mahmahte bang hih sangpi in lam leng a na bang kho dia, bang zang leng hoih de hiam, bang zang leng tetta de hiam, te nan hih lai bang a that 20 le that nihte bang pen, column vive dan, tan pia cih phial mawk dih, column pian vive, a that that a hi in ah, ei kiang bang dan a, okay, a gol pipi khawng, bania tawh hih meimai hi lo in ah, a that ziauziau hi in ah, a tu dan a hih pen amau sanit te ciah ci mai ni, a tawm bei theithei le a zat nuam penpen dia, a pinya sinte mah ci ni maw, a tei taktak architect ten a hih khin dildel ciang a, a kilam pan hi ci. In a mawk lam lo cih dih pah lo dih hiam a ci. Tua bel hi peuhmah hi. Ken US a, a tunga US ahih teh ci in ah ka muan mawhpi penpen Kawlgam ah om lai ah, meikhuam khat le khat kikal a, meikhau la pai ei, telephone khau la pai ei, bang la pai ei, i neu nau in ah, ute, a meikhaute la bangci dia, a kim a pam a lam pai, mi mawk vakvak khawng, dat laih cih khawng, li khawng peuh ngaihsun kha in ah, lunghimawh in zong la huat huai mahmah sa in ah, a hiang a, kei 2008 a pai ci leng, 2008 ma deuh khawng ah, a Zangkong khawng ah, Zoklan khawng ah zong a khai neu, a hi neunaute khawng koih nawn lo in ah, leilak a paisak in, a phual takte dattai sungah kahtosak kik in cih khawng hi in ah, hih peuhmah pen America khawng ah ten zong tua banga hih ngel dih tan ka cih leh, a hih lai ka tun takte meikhau mah na pai neunau in ah, telephone khau tawh bang khau tawh luai nei na in takte hih pen, America buang ding a lamdang ci e ci in ah, ka ummawh sanga a na thupi lo zaw pen, meikhuam le meikhau, a meikhuam mahmah zong e, en ken a tawm pen fiber khawng tawh kibawl, concrete khawng tawh hi zong bang hi zong hi vak ka cih leh, na hi peuhmah lo in taksing khawng peuh tawh na hi na cih khawng. Ute bang om lai hiam cih leh, ken a mikangte hau peuhmah ite, America khawng hau peuhmah ite, A dai khempeuh uh oh khe a tawm pen tawh hih hamtang va ka cih leh na hi peuhmah loin sing vive khawng tawh na hi cih khawng. Hute, mei khawng zong mun khempeuh va tang sesa va ka cih leh mun khat khat ah na liap in na tang khol lo in ah, zum lianpipite bek mah na om na hi in tua khawng zong ka ngaihsut zah in na hi het kei cih khat. Tu pen lamdang ka sak mahmah khat leh hi in. Tua a dangte bel ahih leh a nasem ahi ci mai leng tua tawh kituak in dina inn na gen mah bangin ah inn khat a kilam nak a le a kisam khempeuh, pakan sawp na di, ute microwave cih khawng, aircon cih khawng, a khempeuh a ei thuah kul lo a, tua te khempeuh a inn a kilam nak le a koi a koi a kithuah linlian ahi lam. Tute mun khempeuh a mei a tun lam, mun khempeuh a tui a pai lam, tui a tun lam. Ute tui zong ei kiangah ei i bawl tawm ngiat kei leh i tepte i honte pen a tak geuhgeuh bek hi na, pressure tawh pai lo in hih lai-ah pen mun khempeuh a pressure veve tawh pai hi na, tu zong bel lamdang sa mahmah ing hi. Tua teng hi ci. Kei tawh kisai bel ahih leh kei a in pen a civil engineering, a engineering mah a ong kai i leite ina a civil mah zong ka cih pah zong hi in cin. Ina a hi lai leuleute a gam a khantoh mah bangin a lai ong peuh lengah nasep bel a kival lo zaw veve in mu ing ina. Tu tadin bel America pen civil tawh kisai pen nasep bel popular khol lo ai ve, maintenance cih khawng le siman keng neu, gol khol lo pian cih khawng lampi khawng mah hi na. Ina khangnote a din pen bang ci dia, computer tawh kisai, space tawh kisai cih khawng maw, bang ci dia, bang ei theih lo lo ko i mi masate i theih ban lo, leitungah a tuamtuam a piangpiang hin zong thei ban kei mai ung ina, khangnote na ama uk dan le a civil sangin zong a dang a tuamtuam zui le bel deihsak zaw ing. Ci khat gen nuam ing ei. A diakdiak ina siavuante na, siavuante i laisimna le siavuante a pen mihingte i cidamna ludamna lamsang ahih mah bangin siavuante tawh kisai ina cidamna ludamna laibu bel tampi tak kibawl ngeingai in, a hiang ina engineer te kisai pen bel a laibu a bawl hi ci zong a mi kim theih pah dih a, a ki-at thei khol lo, a thu in zong pia lo dan khat hi na. Tua dan bel at keng in, gentehna na hong kidong mun khat bang bel zong a lamdang khat ah, kei bang i pah na di ka lam lai a, hih gunpi sunga khuam phut di cih pen dawi ahih kei le bel hih khuam a nih thei kente, siauh dawh a, putek pitek ten tua dan an mu takpi ahi ve. Ina a ka cih ma ina mu nuam ing ci ina. Ina amah bel a um thei lo hi ina. Tu mah bang ina bang ci dia, tui sunga bang ci lam dia, khuam bang ci phut di nei vua man ci pen hong dong tam peuhmah ina, a engineer mahmah a sinten zong pen a hih kul a, a hih kei a, a tada tawh kisai sang a tuam a kah kei leh BE ong cih khong pen a general mahmah hi ve, a thuithui bek mah hi lel in maw. A pawzan vive dan hi ina, calculation ci ni, ganan tin cia dan a tuat theih na di ahi zong muh kawmkal i tu i hei dan suak pan ve. Ina amah professional dan a specialist dan a hihte pen a kitel pan ina. En tu tawh kisai pen gen in cihna gen leng, vaih pha lo ahi ve i gen dih ciang a, tua mah a thu a la khat mah tawh i gen kei le pum hih dih lo ni. A yang kin a tawpna bang gen ka hiam cih leh, hih pen i sinteh ahi zong a laiza i sinteh zong thukim ing, i sep taktakte zong ahi mah dih na hi ve e cih ciangin zong lamdang in kituat ken. Ahi hangin a lamdang zaw pen ahite tawh theih na dia a zan dei a, a set zan dei a na bawlte mahmah pen a nasia lua hi. Tuten bawl kei le lei a kilam zo dih lo pi. Tu pen kum 1750 kum khawnga a na bawl khin nai maw kei ve a nau, nitum na lama ten maw. En tuzah dong hi na. In i sep taktakte vel aw ahi mah dih na hi mawk ve e cih leh hih ganan cih khawng tei bang ci dia formula i cihcih khawngte pen a theite na a maimang lo dia, a kisin thei dia, i sin theih dia lai a na bawl himhim pen a nasia lua hi. Tu bel Lai Siangtho pen Topa Jesu, Pasian humop a kigelh ahi a cih mah bangin a tuate zong Pasian pang mah bangin i humop zah mah nei kei le pen hih bangin bel a at a theih na dih zong baih tuan lo dih hi. A theih bek hi loin a kisin thei tawntung dia laibu a na bawl mahmah zong pilsa ing, nasia sa ing cih khat bel gen nuam ing ei lo. Na cihtakin dena pen na tua engineering tawh kisai kon emphasize pak khong hi na. Laibu bel Zomi Cimnuai Tate La Nam Cin Dawng Tul Kawval ci na tu zong siang gen leng, i Kawl kumpite zong i khangto gamte zong ku ganan deih peuhmah i ve, saya pai lecin pek 9 pia 99, pek 9 le hamu, pek 9 le ma thum cih khawng omsak peuhmah lo ina. Pek 9, 99 vive ina. A cih mah banga ka la min zong dawng sawm, dawng tul sawm ci leng ai thei lua zong tampi behlap dih om lua ai ve. Behlap leng zong tun zong 1000, 2000 pen a ready a mai ve. Ken bang hiam cih leh i ni sat za le amau ana phawk kha le an ni te kianga ka ngah teng ka hih ziau hi le len ziau ka cih teh ka khop bel sawt peuhmah na ka tangval lai mah ci mai ni tu peka ka tawp hi la. Ina a sawm val zong a 15 zong a kihih thei lo dih ina. In tu khat tho ingin tute ka piansin thu cina, Manglai in my life, my memoir cina. Tu khat tho ingin tu bang pen tun ka lungkim mahmah ve tu ka kum a tam cianga kei nasep lai thute ka tel loh ka mangngilh om in ka laibu mah en kik in cih khawng in. En tu khitte bang thum ka thoh dih om lai. Ka piansin thu volume 2 ka thoh dih om kingkeng sa hi. En tute bang om lai hiam cih leh leitung paunak namcin le thucin, thucin. Leitung paunak le thucin namcin cih khat. Tu pen Mangte a tawh, Kawlte a tawh, Zote a, Zote a bang pen tua Suangpi Pu Thang Kam a mai gelh pen tawh pha ina ken a zah khat val mah behlap in tute hoih ka sak teng mah hi na. Tute pen a ready sam in tute Zolai Hanglui Paucik le Lakam Malte khiatna zong a man kingkeng sa hi na. A hiang man ka cih hang pen i om muanin khat vei i phawk laklak kik i mangngilh khawng, i koih nai lo khawng, i koih dia kilawm i cih khawng le khawng la om ina, a hun hunin bel behlap lap ing ina cih khawng in tu laitak ina ka thoh dih thum a om hi. In eite in thoh kei leng khangnote in thei het lo mawk leh te ci ina. Cih khat hi ei lawm. Koi lo tua non dot pen kon phi ma in ah, kon dawn kik ma in. Tena non dot mah banga tua celebrity kandah a non koih mah bangin ah, hih ciang ka tunna pen kei pilna, kei siamna hang hi peuhmah lo, Pasian thupha hang hi cih bel a sang liuleu hi ing in ah. Ka cipnopna in bang hang hiam cih leh hih khempeuh pen kei pilna hi peuhmah lo in ah, a ko psychology zong ah, a kei bang pen siman keng lianpipi in kipite lakah a mi masa pawl kai ve, kei kong tulote ko nuai a vive hi in ah, ko mai a pen ah tu banga lianpi om lo. Tu banah ko sang tuah lai a, ko sang man lai a, bangci dia inn lianpipi kilam nai lo. Lei lianpipi zong kilam nai lo. Lei lian a cih pen Ann-Wah Bridge le Ann-Wah lei le Goh Theih lei cih khawng bek mah om lai ve maw. Goh Theih bang pen kum 1889 April kha khawng a kilam hi in ah, 1900 kum tak ciang a kihong hi in ah. Tute Sagaing lei en ci hang in ah, Sagaing lei pen kum 1934 kum khawng a kihong hi in ah, Second World War tak ciang a bangci dia, Mangkangte in ah Kawlgam pan a a nungkin ciang a, a lei pen susia in ah, kum 1954 kia takte a bawl kik uh in tu pen a kizang suaksuak in ah, tu lo pen lei lui a tu gel bek mah om in, tu lo pen lei lianpipi a kilam masakna pen 1985 ah Tanlin Tada maw, tua om ven, tu zong Sente makaihna tawh hi in ah, Sente a engineer te zong a sum a pai zong huhna tawh kilam hi in ah, tu khit teh Switzerland te makaihna le engineer te makaihna huhna tawh a matit Bayinnaung Tada Yangon khua sunga pen a kilam hi in ah, a tu khit takte lena, a tu laitaka Kawlgam engineer te tawh kilam khawm in, tu pana pilna kingah in ah, tak ciang a 90 khit khawng tak ciang a dena i cih engineer te la ngom ta, tute tentan a hong sa khawng la ngom ta in takte, Yangon situi lan khawng lei khawng i takte a kihi lam pan ngei ngai hi in ah, ko lai a pen, ko sang man lai a pen inn sang cih khawng om peuhmah, tu la Pasa Plaza kua cih khawng tu na eng za neu no no te kilam san lai bek hi in ah, in ah i Kawlgam ah inn lian kipat pen 1990 kum khawng pan a kipan bek hi in. In ah, ka cihnopna a tuate tawh kituak a, kei ka kituak khak a, hih bang na ka sep pen Pasian thupha hang hi. A pil pen a siam pen hang kiteel hi tuan lo hi. Ka sepna Zakhai le i Yaugadi tai khawng ah engineer a pil a siam a tam lua hi in ah, a kei kekkek bang in ah a va kihel thei hing cih khat pulak nuam ing ei. A gam le lei a pen, a tuate gen leng tua ka labu sung nga zong a tawpna lamah a at ing in ah, a hiang tute pen bang hiam cih leh Kawlgam hi lo, ei gam hi lo mawk in ah, a mi gam vive hi in ah, kuaman zong theihpih khol lo, kuaman zong lungdam ken ci a hiang. Ei gam tawh kisai kei personal a bel ka gen ding bang om hiam cih leh, Saizang a Baptist Church pen kei le ka sanggampipa, ka thalawhpipa i tapa tawh kipawl in ah, that nih biakinn a zaina 35 le 36 le 72 bang hiam aw khat hi, a sauna. Than nih in lam ing in ah tu, a tunga bel mite dan in ah, a ko min khawng mah pa sak leng cin ei. Tawpna takte, hi zenzen Pasian nasepna hi ci-in ah, a bangmah Saizang Baptist Church mah ci le leng kua ham, kua lam kua bang hi ci bel ci keng e, ang ka piansin thu a bel pulak ing cih khat leh. Tute a kuaman theihpih het loh khat pen Leipi Kamkap a cih khat Kawlpi a na om in ah, Kamkap in Leipi a, Leipi ci khat bawl leng hoih ven, tua mun dang a paipai sang, tua Lansong khawng la gamla i te ci-in ah. Tu le ken ka khuang tua ka inn, Kawlpi a ka inn Leipi ci gei a ka lei laitak hi in ah, hong pai uh in ah, na huang lang hawm le cin hoih vak ci-in ah. Huang lang tua i le ci-in ah, ken a tawpna a tomin gen leng pia ci mai ni. Tua ka huang lang in ah ka piak ciang a, a tu laitak a Leipi market i a kizat sungah teng ka lawm Ngul Za Khen Pau te inn teng kei piakna huang a kituah in ah, nung kin uh in ah, tu teng a awng hi in ah, en tua Leipi zi i a lang phial dektak mah kei piak hi in ah, tu khat bel om in cin a khong hi thet mah ka piak hi in ah, en tun zong a kuamah a vaihawm masate zong, kuamah zong om nawn kei in ah, matan maza zong om in om khol keng in, tu khat bel kuamah theih khol lo a, kuamah in ah matan ten khol lo a, a kipia khat tua om in cin. Tua lo bel a nenen bel te gen tak lo ci mai ni in ah, en a hiang dena ka cih mah bangin mun dang a Caudaw bang a pen a Malay a ka piak a, kei ai tua mai lo a, amau Caudaw dita khante a dia ka sepsak bel om peuh mah ei, tute bel gen nawn dah ning. Lungdam ei. Lungdam ei le, in a tawpna hih video ngin mimal kim tung a maw, na gen nop, hanthot nop a zong vaikhak nop cih dan khawng na nei a le hehpihna tawh gensak lai ve maw? Hih tawh kisai bel tulai i thu zakzakte, i kam i lei omdante ka ngaihsut ciangin ah, i Zogam ah, i Zogam ka cihte, i Chin State ka cihna hi in ah, tulai ah a diakdiak in ah i Tedim, Tonzang, Cikha myone ah, khat le khat ngaihsutna kibang lo, kithuhual lo i hih manin thu khat a luang ding hi napi hangin ah, hih kimuhkhelh, i lom khat a i om loh mah pen, tu pen ka ngaihsut tena sa lo mahmah ing in ah, tu khat pen bang om a hiam cih leh, hihte pen a kuamah i bawl zong hi lo, kuamah suktuah zong hi lo, a ei le ei i muhna, i ngaihsutnate toi lo mahmah lai ahih mana, a tua banga piang hi ta ci-in ah ka lungnuam thei mahmah kei in. Tute, hihte a sem zo ding in ah, a kua kianga i ngaihsutnate ko ding hanga, kua kianga vaihawm ding hiam, hanthotna pia diam cih pen i piakna ding om lo, a kikhen thang mang hi in ah, i paupau hanga huih laka pau a bang hi in ah, tui laka pau ci zaw ni, tui sunga pau a kibang hi in ah, tu hi in ah, i gam i lei pen a tu tawma a cih zong kingei a peuhmah in ah, i gam ah, i gam hoih theihtheih nading in ah, kipumkhatna vaihawm ding thupi sang in ah, i et ciangin ah, a siangseng takin gen leng, minam neu, minam tuamtuam peuh kimuhkhelhna le i mibup en lo a, i gam i lei masuan lo a, khat le khat, khua le khat, khua khat le khua khat, veh khat le khat kimuhna bek tawh a ngaihsunte hi hang a, huaite i gam i lei mahmah masuan a, i gam, i minam bup mah pansan a, tua tawh beisa i ngaihsutnate i taksuahsak ding in ah, kipawlna khat kibawl kipahpah leh, bang hiam cih leh a beisa tampi tak zong a kibawl ngei om ngei, gentehna in zizete cih khawng zong kibawl ei. A tute lah bang lo teng tawh muih kik pahpah in ah, tu-in ah minam kim khat, a muan minam khat ci se ni a, minam ci a deidan tak peuhmah gen tak zong ken ah i pau a tawm khat kilamdang teng kituah in ah, le nga guk sagih cih bang khawng in kihi in ah, tu lai pan a uk a thah dih kihi in ah, tu teng in ah ei gam makai in tua nauciah cih bang om lo, tu in kipan ven, tuni a kipat le zing a kipat zawh le a hun a phat hi pah lel in ah, tu khat kivaihawm in ah kipan taktak leng, vaihawm taktak leng, tu-in ah a kuama kiangah, ei, na tuci zaw, tuci zaw leng hoih nam maw, aw tuci kei leng bang ci tam maw, huai tu khat om ven bang ci tam maw, ci-a an dong dih lam lo. Ei i pulak kik na le i va gen dih lam lo hi mawk in. Hei cia a kipum awtawt hi in ah, makai nei lopi a kiom hi in ah, Zomi sungah makai takpi, a sem takpi dih a kipia zo om leng la, kipawlna khat bawl zo leng, ci a diakdiakin Tedim, Tonzang, Cikha, myone pana teng maw, in hi leng tu khat bang ci dia, ut mahmah ing, iplah mahmah ing. Tua kipawl i om dih thupi sa ing. Ei pen siang gen leng, a kigawmsa, ei a, minam khat hi hang ei, midang hi kei hang ei cih dia gen a kul lo a, i zin ci muh la kibang, i dress la kibang, i pau zong la, ei accent a tuamtuam a om lo a, a tua bel a ngeina hi lel in ah, a tukim lai, a tu bek ciang pen a hi hi in ah, a tu pen thuktuak lo cih bel a hi thei lo. Mi pawlkhatte na gen in ah, hih pen mite in suktuahna hi ci in ah, mi suktuah pek hi peuhmah lo, eimau sunga a gina lo limlim, mi suktuah lo a, a kikhenkham dan suak hi in ah, tu pen khuicip leng hoih penpen dih hi, a dang sangin a tu iplah penpen ing cih bel tangpi tangta tungah ken an gen ngam zong hi ning in ah, zong la, a tu a om lo peuhmah peuhmah in ah cikmah in kikhangto lo dih hi cih tu khat gen nuam ing ei. In lungdam ing.